Былыргы дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар урукку дьыл охсуулаах уорҕатыгар эргэтээҕи дьыл этиилээх үйэтигэр икки саха иитиллэ илигинэ, үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ сир-ийэ дойду буолан ситэн сириэдийбит эбит. Ыллыы турар чыычаахтаах эбит, көтө турар күөрэгэйдээх эбит, кэрээбэт кэҕэлээх эбит, өрөөбөт өтөннөөх эбит, дайа турар татыйыктаах эбит, кыталык кэлэн кыҥкыначчы ыллаан ааһар кырдаллардаах эбит. Манна буоллаҕына кимнээх олороллор эбитий диэн тыын хаайар, тыҥа баттыыр буоллахха, сүүтүк чуоҕур сүөһүлээх, тый барбыт сылгылаах, сүҥкэн өрүө тойон оҕонньор айыын олбор эмээхсин үөһэ өттүгэр олохтоох, үүт-аас бэйэлээх өкөр кыйаас тыыннаах, үрүҥ аар тойон бу дьону орто туруу бараан дойду киһилээх сүөһүлээх буолун диэн былыргы үйэҕэ көр билэ дьонноон анаан-минээн орто дойдуга түһэрэн олохтообут эбитэ үһү. Бу дьоннор буоллаҕына Иэйэхсит хотон илэ-бадаҥ эрдэһэн, Айыыһыт хотун ала-чахчы аргыстаһан этэҥҥэ олорор быаҕа үс оҕоломмуттар эбит. Улахан уоллара күүстээх уохтаах күн халлаан күлүүһүттэн тутуһан үөскээбит Күн Эрили диэн эбит. Тимири балталаабыт курдук бараа хараабылчыҥнаах, эрэликэй харахтардаах, киһи киэнэ килбиэннээҕэ бухатыырга булааннаах уол оҕо одьунааһа буолар эбит. Дьэ, ол кэннэ өссө туох эбитий диэн тонолуппакка одууга кыыстарааны туран буоллаҕына хараҥа хос хараҥаччыта буолан, үрүҥ хос үрүмэччитэ буолан, сииккэ сиэлбэтэх харахтааҕа көстүбэккэ буобураҕа булкуллан киискэ кистэнэн, кыыс оҕо кылааннааҕа үөскээбит кыыс кыраанньалаан диэн ааттаах эбит. Дьэ, онтон оччугуйдара муннуларын бүөлэрэ оҕо-оҕо курдук оҕо дохсун диэн эбит, холун этэ хойдоору, сиһин этэ ситээри, үтүө оҕо киһи буолан эр бэрдэ үүнэн истэҕэ. Дьэ, бу үс оҕолоох оҕонньордоох эмээхсин өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүм үрүҥ түүлээх сүөлэрэ өрө анньан үөскүү турбут эбит, хара түүлээх сүөлэрэ харса суох үөскүү турбут эбит, сыһыы муҥунан сыспай сиэллээхтэрэ битигирэччи үөскүү турбуттар эбит. Дьэ биир үтүө күн ол сүөлэрин баар баайдарын уолаттара бургулар көрө-истэ сырыттахтарына, арай доҕоор күн ортото кэлтэгэйдээн эрдэҕинэ эһэ саҕанай харабылы өрө сүүрэн таҕыста, даптыр-даптыр самыыр түһэн барда, эбиллэн-эбиллэн силээхтэ да киһи силэтиибэт силлиэтэ буолла, Бургуна сынах муоһа булгуруйар, буркуна түстэ, кутуруга бустар, холоруга түстэ, сэттэ хос холорук силлиэ сипсийдэ, дьэриэспэ таһынан тибиилэннэ, кус баҕа быһынна, кута бөҕө тиэрилиннэ, куба көхсө дүлүннэ, иэдээн бөҕө иэнигийдэ, алдьархай бөҕө ааҥнаата, үгэххэ киирэн састылар, хотоҥҥо хорҕойдулар, саарба өттүлэрэ саах анныгар састылар. Онуоха күн эрилэ букатыырбыт уол үлүгэрдээх баҕайытай диэн өрүтэ көрбөхтүү турдаҕа, хатан этин тыа ханыыласпытынан чаҕылҕан уот курбу кымньыламмытынан абааһы аччыгый оҕото даҕан өксөкү буолан тимир хотуур тыҥырахтаах чаан ылгый саҕа чааскы харахтаах моонньугар морбойдоох кини обургу буоллаҕына Орулуос кус курдук дьалбаа илбээ соҕустук дайбаан иибээн тиити дьөрбөлүү тардан лохсос гына олоро түстэ. Көмөгөйүн түүтэ көбүөхтээтэ ыар буолун диэн дьиппиэн саҥатынан таһаара олорбута манныга эбитэ үһү. Ардалы аттатайа минэ аҕалар Күннэриили дарҕаан киили дарабата тутуй хайалара кэлэн дарабанна тасхайда иэтэргин аллара дойду арыстан тиистэ харыстан дуолай оҕонньор буормаҥалай эмээхсин Чэгэй оҕолоро түҥнэри сүргүөхтээх, ыһыах бэргэһэлээх, харыа дьымал мохсоҕол илэ түһүммүнэн илдьиккэ кэлэн олоробун. Тимир дьэрсин убайыгым эйэҕэҕэ илдьи тутта кэлэн миэхэ сорук боллур Уол буоллун диэтэ, этэрбэс курдарар элдьигэн оҥостуом диэтэ. Чэ бараргын барбаккын да этэ тардыйда айан киһитин ахсатыма суол киһитин тутума эрэй чэпчэки эрдэҕинэ этэ тардыйда. Дьэ, итинник эппитин кэнниттэн биһиги киһибит. Биһиги киһи буоллаҕына итинник кыыс тылы хаһан да истибэтэх буолан, кычыгылана-кычыгылана кыйыттан кэллэ, кыыһырбыт омунугар чараас сиринэн хайыта ыстана сыыста, хараҕыттан хатан уот саккыраата, киил мас курдук кэдэччи тартарда, хатыҥ мас курдук ханарыйан хантайда, хаһыытыы-хаһыытыы ньир муостаах саатын харбаан ылла. Уһук мас баалтаар, маһын ууран баран, субу курдук диэн саҥалаан элээх, тыыллаҕа булла, турбута маннык эбитэ үһү. Дьэ, бо, дьэ, бо, Аллара дойду соккор содуомнахтара атаҕастыр дьоҥҥутун булбуккут Абаатыан кыначыттаммыт курдук хаҕыргы олорорум кытын Тонуктах эрдэххинэ дойдулуктур силиктээх эрдэххинэ сиргин булуй Түн сырыылаах түүлээх улуҥах өйдөппөккө өлөрдө диэйэҕин сэрэппэккэ сиэтэ диэйэҕин сыппарда сэрэн ох барда оҥон диэтэ диэн баран кирис быатын кулгаах тааһыгар диэри тардан баран ыһыктан кэбистэҕэ. Ох оноҕос обургу харыадьыма кутуругун сиирэ-халты быһа көтөн аастаҕа. Оо, кинилэрэ боргулар сүгүнүнэн арахсыахтара баара дуо, уон алааһын өҥүөлээн, хаҥан оҕону уҥуордаан, күөн ньаассын ньууругар Төбүрүөннээн олорор Туналҕан хотун эмээхсин тойон дархан оҕонньор мааны талыы кыыстарын аны тура эккирээн соһуччу үөһээттэн анньынан сэрэппэккэ нуурайан эрэр модунта кыыс бэрдин үөс батааскы биэрбэккэ үрүҥ хараҕын өрө көрдөрбөккө быччаччы кэлгийэн харбаан ылаат ала моҕойдоон абааһы көтөн күпсүйэ турдаҕа. Үлүгэр бөҕө үөнүгүйдэ аймалҕан бөҕө аймаата онуоха ити аймалҕаннар алтыа сэргэстэһиилэрин кэмигэр күн эрили бухатыыр Кыылакаан туран ардайдаах дьырҕалыыра мөҥөн атаҕастаммыт киһи буолан тула холоруктуу сырыттаҕа. Онуоха туран буоллаҕына, кыыс модун тайайбыт аҕата ииппит ийэтэ сыбы курдук диэн ырыалаах тойуктаах көрдөһө ааттаһа ытыы соҥуу турбуттара манныга эбитэ үһү. Ыйбыан, ай-айбыан, күннэри хата оҕобутун көрүөхпүт бар эбит. Оҕолотор оҕобутун кыстатар кыыспытын кыыс модунтай оҕобутун орот байҕал иччитэ буоланнанаммыт Оламоҕойдоон уот моҕойдоон уоран талаан бардым күүс өттүнэн мөҕүннэр биитинэн илдьэ бардым Хаһыытаппытынан илдьэ бардым. Айы оҕото аһыныгас буолуон, күн оҕото буолан көмүскэс, хахха буолан харыс. Кыайдаххынак эн кыайыаҥ, хоттоххуна эн хотуоҥ. диэн баран көрдөһүү буолбут сата баҕаныадыгар сирэйэ-хараҕа дьиппиниэн үҥүү батаһын өрүтэ анньанньа күн эрили бухатыыр субу курдук диэн хардары хоруйдаах буола турбута маннык эбитэ үһү. Дьэ айан төрөппүт аҕам иитэн үөскэппит ийэм этэр тылын истэн тоҕус торҕолоох Аҕыс аратыктаах айан суолун арыйар күнүм буоллум. Алара дойду адьарайдара ириҥэ хаан сүлүһүннэхтэрэ Сүдүгэр буолбакка дьулаан быдьар санаалаахтара орто дойду олоҕун огдолуттулар. Кыра адьымал мохсоҕолу уот моҕойдону Уодьуганнарын тардаммын кыайыы кынаттанар күннээх буоллахпына Кыыс модунтай айбытаҕата иппитийэтэн эһиги кыыскытын кыыс модунтайы Хойго сытар холонох доҕор оҥостуом төлөппү сытар тэҥнээх доҕор оҥостуом Ой оҕото буоланнараҥаччылыам күн оҕото буолан көмүскүөм тостубат уҥуохтаах элэйбэт иҥирдээх күн айы улуун көмүскүргэ анаммытым тостубат уҥуохтаах мин буолуоҕум Диэтэ айыыһыттара аргыстаан алгыс кирис салҕанан үс хос күрбүөһүннээх бүтэй тирии кынаттаах көкө көнө буурайатын эрийэ баттаабыта түөрт туйаҕыттан сүллэр түҥсүлгүөрүн аҕыс тоҕус хонуктаах тобун холоруктатабатан Кини бу дойдуга тиийэн кыһына диэни кырыатынан билэн, сайына диэни самыырынан билэн, күһүнэ диэни күбүгүнэн билэн, өр дуо, төр дуо айаннаан аарыгырдаҕына, сир-халлаан ыпсыарга дылы буолар эбит. Дьаҥхаа тайыы тардыстар дьайыгар тиийэн, муҥхаа тайыы муҥур уһугар тиийэн, өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ доҕоор, аллара баа дойдутугар тиийэн кэлбит эбит. Дьэ, бо, дьэ, бо, күүстээх уохтаах күн эрили илэ күммүнэн кэлэн турабын Хайдах гынаҥҥыт хамначчыт оҥостор гутун көрүөхпүт. Мин даҕаны тэгил дойдутан тэҥнээх буолуоҕум. Күн аайы улуун көмүс күргэ анаммытым Элэйбэт иҥирдэх сылайбат сындаһыннаах күн аайы улуун көмүс күргэ анаммыт көнө диили бухатыырбын. кыайыаҕым. Тостубат уҥуохтаах элэйбэт иҥирдээх мин буолуоҕум. Биэс тарбахпар билкиллии уон тарбахпар умньаный биллэ тарадай. Диэтэ балык миинин курдук бадык-будук сырдыктаах быспатах бачоох курдук барык-сорук дойду аллараа күөнүгэр охсуон ордоотостулар, хапсыан харбыаластылар, уу былыыгыныы өрүкүстүлэр, хаһыытаһа-хаһыытаһа түһүөлэккистилэр, тохтуу түстүлэр тыынылар, онуоха туран буоллаҕына уот моҕойдоон обургу субу курдук диэн хардары хоруйдаах буола турбута маннык эбитэ үһү. Өрүтөтөй, өрдөлөмнө оҕолор, көрөрө бу көрөссөҕө буолан баран томсон туһун көрбөккө айаҕын абатын истибэккэ эн бу тоҕустуру баран дойдуттагар эргиллиэм диэҥҥин эрэнэҕин донойон эн бэйэлээх Муодьугаммын тардары кэлбиккин көрбөккүт доҕолоор, Үсэлүү чөркүтүөҕүттэн эргиллиэм диэҥҥин эрэнэҕин дуонайан тоҕо баҕас салыыта суоххунуй эрэй чэпчэки эрэйдээх иинэ Эрдээх үөрэн буолларгын да умса түһэн кулунай, Эрдээх үөрэн буолларгын тиэрэ түһэн кулунай, Эрэҕин уобалыахпын. Дьэ, ити кэнниттэн охсуһуу диэн омуннааҕа буолла, хааннаах батастарынан хардарсыбытынан киирэн бардылар, тимир тимиргэ түбэстэ, бии-биигэ уолдьаста, оһох кыыһа онно-манна оҥолуйда, илбис кыыһа эҥэлийдэ, ириэнэх сири били тэпсилиннэ, аҕыс кэрэхтээх аан ийэ дойду матыйахтаах курдук долгуйдуйда, үөгүлүү-үөгүлүү түһүстүлэр, онтон туран биһиги дьоммут буоллахтарына улам-улам кимиилэрэ дуорааннанан, тэбэллэрэ ньиргиэрдэн, охсуулара оргуорданан сырдылҕалара сыыдамсыйан киирэн бардаҕа. Аллараа дойду ааттаахтара таастан тойонор дьон буоллар, тииттэн тирэнэр дьон буоллар бүдүрүйэ-бүдүрүйэ турууластылар. Алдьархай бөҕөнөн аматыйбыт аллараа дойду бааларын биһиги дьоммут өлөрөн-өлөрөн өрөгөйдөөтүлэр. Бэрти улана таысхан бэргэн охсууга миинэр ойор хараатынан абыр-табыр түөрэн үөрэм-дьүөрэм үктэнэн дойдутун диэки салайан кэбистэҕэ. Үрдүк үөрүү буолбут саарын ыһыах ыһыллыбыт сиэллээх кымыс иһиллибит мааны кырдалларыгар кыталыктар сэгэстилэр кыҥкынаһаллаатылар омоллоон олоҕо дьөрүгөстэй ыһыаҕа диэн манна буолбута эбитэ үһү.